Mari kompuche, mari kumlamien, lupeñi, pulamien. Feulamai, melepa inta tevachi wajin meu, fei amulnia fiinta tevachi ngetram. Fei mapun meu lituai ta ngetram. Chumlita tevachi sungu, inchita ya mapu sungomo, fei piain ta te fei. Unelo mo fei pian, fei ta inchinta ya mapu sungomo ta, meleita tevachi, mulu mapu mu pingita te fi, tevachi nga, ie chinga kuifike nga, ei mapun ke, tripalo, inchinta ya kiawen. Inchinta ya kiawen, kafe mechi lemai, huichuli, tengi chengen, wen tungen, somongen, tevachi mapu meu. Huelu kafe mechi lemai, fei piafun tatufi, tevachi, trokin, mulu mapu fei pingelu, fei ta meli, meleke foi, meli, ka meliai, itofel sungu, fei ta regle trokin, inchinta ya mapunche trokin nga, melita tevachi mapu meu. Huelu fantebulu meu, fei piafo intaka, fei melita waranka, cheli toi, kapuwe inchinta ya mapu chengen, tevachi trokin mapu, mulu mapu, fei ta puwe ta meli waranka, che, fei piafo inta, warento con songomo ta fei pelelu ta tefi. Inchinta ya mapu chengen, nau la inta mapu meu, fei piafo in. Melitante, melita keyen, melita wanglen yamai, melita tehachi winkulento, serenyento, meli tofel nga mongen, tehachi mapu meu, tehachi naga mapu mo, cheu tanyi molema wanchin. Fei mapu sungomo, tripaki, tehachi lelfun meu, tehachi naga mapu mo, cheu tanyi molema wanchin. Fei mo ta itofel aukin sungo, tripaki, yekifita tefachi keref lemai, tanyi kame alkal, comenchin lemai, tanyi kame rolpa ke buenal, tanyi kame yechinga tanyi yal, kafe mechi lemai, tanyi ngoi manual ta tefachi mapuche songo, fi piafo inin chin. Fai kambu tempu penyi pulamien, fante poe ta tefachi chin trokin ngetram. Mari pulamien, fachantu mai, chilcato ain, mapuche chalin. Chalin es el acto de saludar. Chalitún, saludarse repetidamente. Chaligun es un saludo recíproco. A continuación veremos los tipos de saludo. Mari kompupenyi pulamien, fachantu mai, kimafiin, chimam ta chalin. Chalin, unelu muta feipian, kinye, manku ta chalin. Chumechi nga chalin ekita tefachi mapu meu, manku meu, tefa man pingeki, manku. Inyam ta chaliafun ta tefi, chaliafun kinye pichi wentru, pichi somo, puwe keche lemai, kafe mechi chaliafun, kinye manku emo, pu fechakeche, ka kinye kushekeche. Fei kamoten pupenyi pulamien. Mari lamien. Mari lamien. Incheta llovet, coliquios ni las pinguen. Felei lamien. Eimi kai lamien, iñei pingeimi. Incheta Rodrigo Marinahuel pingen lamien. Felei lamien. Fachantu mai, nutam kayu mapuche chalin. Felei lamien. El concepto de chalin significa saludo. Chalitún, saludar reiteradamente. Chaligún es un saludo recíproco, es decir, mutuo. A continuación veremos los tipos de chalín. Felei lamien. Mari lamien. Mari lamien. Chumlei mi. Kelfen lamien. Kamele lamien. Eimi kai lamien. Inche café lamien. Kame sungu lamien. Feitati. Fei yemai. Mari shao. Mari papai. Kulfun kulei Kelfen len papai. Eimi kai papai. Chumle fu imiam. Inche café lamien. Kulfun kulentati. Kame sungu papai. Feitati.
Mari papai. Mari Shao, Chumlei mi papai. Kulfun Kulentati, Aimikai, Ka fai kelefon lengan tanya purai ma. Cheu mapo kapai mi papai. Botrol Huelamien, Labranza Pule, Aimikai, Inche tanya lov ta fai pingi ta chalkar ma witha papai. Felei. Mari nyanya. Mari Chacha, Chem meu kasau ke imi nyanya. Temukupule, Cheu kasau mo ina ke imi. Chilkatu Fengen, Imikai Chacha, Inche ta ruka felamian. Ruka ken tatufi. Feulamai, kompuche, pupeñi, pulamien. Peafin, ka rulpa ke wunafin, tafachi wirin, fei pilelu, le. Fei, amulniafin, tafachi rulpa ke wun. Fei, lafkien, leufe, lil, lame, lekai. Feulamai, peafin, karulpafin, tafachi wirin songo, fei pilelu, winkazo wulmo, lye. Rulpa ke wunan. Lyem, lyefken, liepe, kulin, kawel. Kul, mayupoñi. Feikamoten, pupeñi, pulamien. Feula con pupeñi, con pulamien, peafin, karulpa ke wunafin, ti winkawirin, feipilelu. Rulpa ke wunan. Enyem, mi, el cantun, kalel, mamel. Feikamoten, con pupeñi, pulamien.